saya Yesus buka ulung. Iko tu ibanai perkuhorun. Bagi bara doan mi hehe dohot murung. Pigi mabugas nai rohami paho. Di bagaimana betul ina suratnya Apostol Paulus mata hutang huria Kolose bidudul mamukka masina ya sia saat rodia ya sapul didok somono unang masih gagusak kamu ainong ditangkal hamu zolong mana buruki rapdo akka parulau jalan disuruh kamu naik barui na pinait baru pasal dona rupani na tumapa ibadah ido sa tidak ketemu dengan itu tuan kita kini menggila saat tuna mengujungi jalau jahah majalo jujur ngolumi damang nanya waktu ajil perndis doli sintet tubuh mada bangun tanggal 27 Mei 1950 ia dah bangun marhaso tamadu tubur ni rajai markasoping sian daur kursilera ia anak siap kanan tang marhaso tadobe alana huruf sehat do pangatang ni abang namyo alanima amang rajai nang sur pada asa tangyak konum muna asalam tu sihat na las daputan prokap ni todina tujuan ni aryon ia anak si bayi ausa diri mai jala nangalak burni rajai marga jok pengisian naga seribu jala di basa-basahon tuhatta lo diami dua danak sada mai danak bawa sada mai danak bawa ia anak si Petolu mangalak puru ni rajai marga purbasian purba jala di basa-basa tua tado dinasida dua danak puru jala alanima jala anak dang arung gope alanima amang isang suruh pada asa pun hamu ditangyang muna asa tumibu nasida tubuan anak tuludono ia ibu tenami siap kangen marahal mulia matu anak ni amang boru nami marga lubang gaul sian maradi jala di basa-basa tuhat taro dinasida 5 danak bawa alai danak boru dan arong dupe ala 5 amang memang suri pada asa tangyak kon amu nasida asa tumibu marahal tubuan boru kemudian ia ibu tenami sepedua marahal mulia matu anaknya memboru nami marga si mamora yen aik lum jala di basa-basa tuhatta do dinasida 5 danak sada mai danak bawa obat mai danak bawa ia ibu nami si betulu do si be obat tang marham dia kopi alani ma amang berjadi nang surga asa tangyak pun kamu asa tumi budapat serokap gitu tina jala bunga sudah pinopar tidak bangun anak boru baru main hela do 25 kali ia dah bangun menuju rumah tanggal 31 Juli 2025 jala tutup usia mada bangun ono 10 tahun mau lihat mati jauh bah nang dia mau lihat mati tuhatan nang di kamu sudi damang raja inang suri pada
Saya giat mah di kemudian di damangon di pasu-pasu tuwata kami sudah pinuparna. Jalan molo adong utang mang singir ni damangon radido kami sudah pinuparna mga lehon dohot magdalosa. Songoni majolo jujur ngolo ni damangon opu ajiel perdandis duli sihite. Mau jate. Ima na tua muna nata olong yo roha mino ay dison nakatulang mo do nakatulang mo wow pasaton lus panggabi tua muna sa loob na yan akon ni dari namyo tusono penuay ulos naroy dapat pahami wa muna apa puna las maruha muna manjalo nahu patu pahami yo tuwa nana tuwa boru akan tuwa boru basa maruha itu hatai itu ako sumakasi rokan itu di hamuna kabere namin na sumakasal ado lumumi ma iso di bawah punami siya kang ano saya ditanya tua matanya tak rupu tanggal masih pamatanmu saya tak kena mengutak mengidas kau bodoh saya tidak tua tahu ipas tu paupu namio main dawang ma na upat tu sih
Tuhami. Soalnya basura namin Tuhan mo tulang namin. Berdoan mau lihat. Sino kami tulang? Iunya pinay itu panguhatan. Padamang mas tiu-tiui lah sering. Mai marjula-jula siap batu jula-jula nai binai mai toho tu tebu pasu-pasu ni akar orang tubuh mona raja hula-hula nang koru nang koma saunta salut na aku hamuma yan non marto manijabu matutu upatulu halima sa asolu sa matubatean rupa sa tamin ma ulos panyari si Dororapu tuhamuna na sa bola niya suto margasite sa isa maamu tupang gabihan. Olok. Iyan matuto. Amang namarang namin. Nung marisok kami sa kontulang ang kahula-hula niya kami rekord. Bayang maamang godang naho patusin. Jadi somoni mamang baru. Olok lang. Tung somoni pe dalam nulos panyari na pinasa nami akka hula-hulan. Tunti namin, marlas ni Rohan ng badan namin. Luar biasa dong, ditangyang nih.
Karulis sudi di pasu-pasu na pinasa mi Tuhan. Ang iya mamajako pertundion nabi terluhur ya akan nabi nabi nubusmo. Ye mati tu ang Masanabot na nitalahan na jupang na kanya karuluhan na tuwa ka rin amang ito. Tepeng saur batuay botong na parumen namin na babagot tuwa ka rin amang ito. Asado payuti-uto ni sudi aka ador nabi nubusmo. Asa horas maamo hula-hula namin na pasahaton ipas mahami na madjalo. Sinombo di makarajan namin tulang na basa. Nabilog ka nila sa uputay na berkulay ko. Molo at tarso si Bailo pinasusadia. Asaro hami. Pagkabuto kamu mana bamu hula-hula namin. So kanima sora namin to hamu hula-hula namin. boleh ada yang mamboro. Lao so kanima hita. Asa tasoba hula-hula ta. Asa rade hita. Amang na maro namin. Asa udah buto kami hula-hula namin di son. Baik damang manjo godang sobay. Di namar hula-hula namar baru asal nama tua tinahu main na aktio bina itu paguhatan baik malihami amang kontra si tio los padomu mas tua hati baik nama ulos solong nga ulos serbang didik kitong kuraja tulungan sakal Ini tuh. oleh ake akamang moru jadi ulala moru mengatur honi akamang moru mak Sebenarnya ulos kargongkong sudah nakon namion sa luhuk na. Ba mamang ulos isima kutang mula-mula isima ulos pasahaton ulos maniak tu yan nakon namin. Pero mo mama. Dia dua ke atas hudurungan kafutan atau tidak berani makanya mahami teman tadi bata asal dapat sampai kedua asal hubungkan nasa duhuna semua berbuat akan penuh perni anggur kur asal mana serta halabiun hasang ngapur semua mare asal mau rera betul kiro ni kiro per dok akka samorau son eme nasiruana atau naboy terpetu perhari dok ulos itu timuna ima ulos suri-suri na gajah ulos dok rabu asa totong matudu di tamiang nami so motorok ni rabuni ulos ima toroknya kami noparni Dihita parubas, parubas sama lo ini ada dona prosu. Asal lo sudah berhubung. Mas Pangaku. Sudah parubas sama lo ini. Oh guna sorok di dulu napur berdua. Tuhan anak diris matok saya luhuna kapino perno buru torok
Dongani hasi damai takas saur matua. Matu tu tulang nabasa asa perjodoh kamu busuk pasok pahami berhiti soman itu indah matua dan sak topul mina aku kesijur badia tun sesaja sampai kami akabar boromuna iko sangat dah benar nami pakala paburuni apa kau siapa nanti pak gawe ya kamu. ada permisi tadi asal sama kami jangan ulang kami itu dapat di sini. Tinahuin na mga pinatay kepada hapat. Saya mamang goda sititiu las padungu goda kesehatan. Nagro ko hay madapat to pumuron nami kinarong dosi ng ormine ng nami. Ang ba daw na partisip. Andoran sodi dalahamu benak Asa tayo jo baru harap nahurang sot guys. sodi dalaho durang hasatani di situ asaro hami helam do karopu mapai sopani unami adik pe soni do ina do tu ada pesak kapulu mina sudah di balia adik pe sesari ikut ulumni nawar hulade ikut sangat dahamu hulunami sebut permisi tali baik mencoba musik tawar asai sama-sama kami do hula-hula kami.
pertuturan ini. Yang kadang berjodoh satu akan dapat pusme. Radedor ribdo habi majalon yang kaulus paggabi diulus. Sisa hati asa sa madauli sa panagawi di tangiang muna. Pos dorohan habi Tuhan tay barahiti tangiang muna. Di pahuk pemuda di son di Basimenak. Sa hidup untuk dohonan kami. Mujizat tadi bagi Tuhan. Gudang dohuberi kami dan lubuhi itu pos pemuda. Tinaho at yo binatberhalan baik damang ma si tio tio lami hukma satu hana-hana. Sampai di pasahan tamu songon katupak muna meredepok kami ke ula-ula las baron ibadah marami las baron tadi merasi Allah si dohorok nami suatu tertib terpulang kawan dong ikut pay mamula do jambar di biduan nami hop rat rowan dong kata pertua mau udah terpulang ke sini mana nami tuan udah Ada katulah untuk dai amat tanam sarimu itu dan isoma kupasan kami katolak si benar kami yang menumpahi dan jodoh pain abang kata konstitusi. Kamuruna bapa ais tio bapa kontak tio tio. Kau kasih. Oke.
Mana tuh? Pasahat masudena nani yoson. Debata Jehovah perdengkan bahasa ini. Ulan pasaton hata tuga do tuam na sang kiama tujuan aron biribu terapul pro amuna dari sang kiama no kaulan adat di pas dua ni bulan pasar badon amat tahun totong matuhatan na madungani di bagasan dame 12 mirua asa tujuan on akahata dauli hata dari kanong na naik pasaton niya kapareta dulu lah Tuhan taman napasaponi Tuhan muna. Molo itu sodian nong. Ya boy di pasa durata. Las marhamuna manjalo Tuhan taman nama masuk muna sebelum cuma. Pasatama pangapun. Mati asa tung dengan musik. Jadi waktu kami pakai jelek kudu malaki asa sugut bakti Tuhan sangat penting. Dohor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohor nito di parbadia. Amin. Au doha heheon don hamuluan ni na Tuhan Yesus. Na mangulo do galup na persia di au ati pe mati ibana. Jaladang mati bi ibana ro di saliling ni leling na. Amin martangi yang mahita. Ale Tuhan dewata amanami na di banua kijang. Dunga dili hoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian ala di dosa nami. Jala di pangulu hodo ibana. Asa dapotan hati gora don hanguluak kami. Asima roham di hami. Saya jari jala apuli mahami asa unang madele hami. Ala nang di joho dengan namion. Patugu maha prosion nami. Jala pabengit marohan nami makirim di hanguluan sohor. Asa unang mangadungi hami songon naso tumadaho naso marpakirimoni. Saitaiti marohan nami tuho. Ay hodo si pangapur. Jala hodo hapusan nami. Namar sigatung tuhodo hami. Sahat rodi hasusudani bohal nami. Amin. Kita di bagasan tikion. Wenetami masian pesalmen 110 sia ayat 50. Sonon madidok disi. Sai odo sabang mirohangku di pardamolakon ai baga-baga mido panguluhon au di hati Indonesia didok inilah penghiburanku dalam sengsaraku bahwa janjimu menghidupkan aku ido yang bosa di sudi keluarga na tininggalhon di damang dison
Apu hasil doli hata ni debata manungguli jalapai motok kita bahwa samna dang pasupun ni debata hamu dang tadi kono ni debata hamu laho mengadopi si taonon naruk tukon wain mulai marujung hulu dah mangon tentu nungatung gudang hata nauli hata naigdan hata toga-togar na pinasahan niya kadongan na magkaulong hamu sa keluarga nang akaede puji-pujian na ipasa tu hadupan ni dewata los ima muse mangalehon hagogoon di hamu salut na keluarga na tininggalhon di bagasan tikyo anggos yan hadiriota dan adong nanggosada siap kitaon yang siap untuk menerima kematian manang naisi bejorma alaikon idon wain nekom mas ngulu tahun serupa do songon sada perjalanan adong do na perjolo sahat adong do ne tongat dalan dope adong do na baru berdalan dope napatan na disipak tikibi do di ujung naik saat do hitatus alai di bagasan tikion oh mati kini dah mangon bunga saat nasida di ujung ni langkah nasida di ujung ni ngulu nasida hita nama na tinggal dobe na tongat dala dobe na ikon mengadopi ragam yak kahamaon dobe na ikon mengadopi ragam yak kaparukilo dobe doholan nasib ala nima di hamu salu na keluarga nang dihala inak di son ingot tanguma hatan itu hatai di baga-baganai naso pasubonna jalan naso tadi konon na toktong do ramotanna dongananna jala ajar dia jajari ibana hamu di tonga-tonga ni perjalanan muna nesa lawan tujuan yang toktong mahamu di bagasan hasadaon ni roha diakka peparan ni damang dison masih tanya kamu masih lupa kamu niat mahamu di bagasan hasada untuk masih haulongan los ima nama ngapuli rohamuna salut na keluarga ngolo di ida inama puajil boru di son sadahamu salut na keluarga sehat kamu dengan parmah tangga muna ay ido nagabe lasni rohani inamu puajil boru di son sado di bagasan tikyon di pergangolan di hagogotan na tapadu-padu di bagasan tikyon posma rohatta, posma rohamuna kamanginang ditatap tuhatai, diboto tuhatai jala sayang giat mamar hidi tangiak tadi bagasan tikyon tujuan nyarion disude keluarga toktong di bagasan pasu-pasu di Tuhan diak kena somar hasotat dobe saya tibuma jupang si rokap di tondina tubuhan anak tua boru dengan nasida sama Tuhan Lo asal lau tu Yesus kudu na jauh. Ay majuno pero aku madapot to de mataku asa dilambung na au. Olat nion ro di saliling ni liling na amin di
naon jalan na manghuto to surgoy. Nani ulamu lihadon maon jalanan mali untuk surga. Ale si Hoden si Ite siantano do permulaan di dagingmu mulak mai gebetano. Alai Tuhan debata nama no paho. Doho Tuhan Yesus Kristus na paluhoko siat dosa. Doho tot di perbadia. Nama Joho Tuhan oluan naso rasuda. Ima mangaramoti orbuni bakem paima roh ari perpudi. Amin. Martua doa kanamate marhiti-hiti Tuhani olat nion. Olo ninato dii. Asa maradia nasida sian aka ulauna. Ay namang yutu nasida ruaka naniula nasida. Amin. May pinasaat matiki do keluarga ng kita mandabutano di bagasan hatan ito. Ali Tuhan debata amanami na di banua kijang. Odo debata na punahami ro di suding ulun hami. Sailehon mahiras niroha di hami. Asa marlas niroha hami paimaon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahatu tanganmu matot di nami dohot daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Sailehot to dimi manugu-nugu hami asa diramuti hami. Molo hubolus hami rura ni linggoman ni hamateyani. Asi maroham say pamasuk mahami sogo tu hasonangan nasun dinggani. Amin ramando mahita ditangi yang ale amanami. Ale amanami dari banua kijang. Say pinarbadian mangwarmu. Say Roma harajon. Say saut malomon roham di banotongaon songon na di banua kijang. Lehon matuhami sadarion menguluan siap hari. Sesa madosa nami soon panisa nami. Didosa nidongan namar dosa tuhami. Unang kami tugiot pangjunan. Padua mahami siang pangalu. Ay modo na punah harajaw. Durohot harukuhon. Rodia sang apos sa liling-liling. Amin. Asin rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani dewata amata. Dohot parsauran iton di perbadiay mandongani hamu saluhutna. Amin. Dalam nami nalau mamulahon nak ada siapa takota bu mangandalak do IT iya kan iya dengar mereka ala hona mana kana makaholomi sabana kana layar do gawit to layar do mabikimu abi
pejori tujuh atau bodori.
tala didikyo. Ima dulot ta paswa rima duan ni bernam biso. Jadi doron nami maduamo ka amang baru. Dihut-hut ini akan tulang muna. Mulung sama dia be. Ima ebe nawar ludu. Dan dihut ini akan tulang muna. Asma rohani bere muna. Las rohani kon di muna tuar nawang yutor. Doron nami sok kata dia ebe nawar ludui. Tang yang nami seluruh namu kami hula-hula muna. Anggiak batutu. Barludu di hamu. Pagkalian. Barludu nasangabon. Barludu sinaserowa tuar nawang yutor. Atong doron nami ma. Di hasasahan di. Ebe nawar ludi. Doron nami masodo di dua. Asa firma baki baul-baul memasalongan. Firma todimuna saluhuna dari luju-luju akan asa persawaran. Siapa dengan kamu? Tiap maaf
si marasa di sulak ko natin. Tolo di baka hula-hula ta. Ta sulak ko pa. Lau si marate. Molo nung kami na ta sulak ko tu hula-hula ta. Hata ni hasuhutan mo. Molo tu kita memang ganti hotu si tornador sa lupa.